Si esta se va ahora mismo. So we got trueno and tormenta. ¿Y cómo se llaman los cachorros? Milagritos y Ramona. Milagritas y la Ramona. Uno macho y hembra, ¿no? No, No, son las dos son dos hembras. hembras. Ah, Que se estoy pasando un poco. De intensidad. pero con tanta energía, no es una sorpresa que es un poco gruñón, ¿no? No, pero muy bien. These dogs have really a sad history, I know. and they are going better. Yeah, absolutely. You ask me for... Pero va mejor separados, ¿no? No, they live together. No, pero su futuro. Ah, Si los separamos ahora. Qué bien, ¿eh? So there you are, there's the four dogs together.